Эфиры ахӕм хабӕрттӕ, кӕм цы рцыд, уыл нӕ фӕлгӕст ног хуызы. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Нӕ абоны ныхасы сӕр ахуырады ӕмвӕзад. Ацы къабаз у уӕрӕх ӕмӕ ахсджиаг, агуры уӕлдай цӕстдард. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарын хъӕуы, абон цы бындур ӕвӕрӕм, уый фидӕны мӕсыг у. Нӕ фидӕн та сты кӕстӕртӕ. Цӕуыл сахуыр кӕнын хъӕуы, уый фӕдзӕхстгонд у. Ууыл дзуры нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Бӕлвырд хӕслӕвӕрдтӕ радта йӕ ныстуаны ӕмӕ Мӕнӕ сахат размӕ бӕрнон кусджытимӕ цы ӕмбырд сарӕзтам нӕ иннӕ студийы, уым дӕр ӕрцыдысты ахӕм хъуыдымӕ. Куыд нӕ бон у, афтӕ ахуырады къабазы хъӕуы архайын ӕмӕ йыл кусӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ацы аз ахуырадон объекттӕ нӕ республикӕйы зынгӕ фӕфылдӕр сты. Сӕйраг горӕтты, районты, хъӕуты сарӕзтой скъолатӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуыргӕнӕндӕттӕ. Ӕмӕ уый нырма ницы у, ноджы фылдӕр ма сӕ кӕнынц. Ацы аз дӕр Дзӕуджыхъӕуы байгом уыдзӕн цалцӕджы фӕстӕ скъола, районты сараздзысты ног рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ ма ӕндӕр ахуырадон объекттӕ дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуынц, уый ӕнӕрынцайгӕ алы хатт бӕрӕг кӕны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Абон дӕр уыдис кусӕг балцы республикӕйы районты. Федта ахсджиаг социалон объектты арӕзтадтӕ. Разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый уын радзурдзӕн ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Тускъаты Таймураз йӕ кусӕг балц райдыдта Дзӕуджыхъӕуы нудӕсӕм микрорайоны федералон программӕмӕ гӕсгӕ цы ног скъола аразынц, уымӕй. Арӕзтадон куыстытӕ дзы фӕнд кӕнынц майы мӕймӕ фӕуын. Федералон бюджетӕй сын радих кодтой 740 милуан сомы. Ацы ахуыргӕнӕндоны руаджы хӕстӕг скъолаты сывӕллӕттӕ дыгай сменӕгай нал ахуыр кӕндзысты. Проектмӕ гӕсгӕ скъолайы уыдзӕн дыууӕ спортивон залы, волейболӕй ӕмӕ баскетболӕй хъазӕн фӕзтимӕ. Ацы скъола уыдзӕн фыццаг сентябры скӕндзыстӕм ӕй. Ӕртӕккӕ фыццаг этажы скодтам. Кусӕм. Шалахордзауджы Евгений Саша ас скъолайы? 1100 человек. Хорз. Куыстытӕ куыд цӕуынц рӕстӕгмӕ гӕсгӕ йафут? Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ о, цӕуӕм. Нырма ӕййафӕм. Хицауады сӕрдар ма бабӕрӕг кодта Мичурины хъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны арӕзтад. Сабитӕ фылдӕр рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууынц Ӕрыдоны районы. Ам сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Ныртӕккӕ дзы амайынц дыккӕгӕм уӕладзыг. Ацы объект дӕр федералон программӕмӕ гӕсгӕ аразынц. Бюджетӕй ацы хъуыддагӕн радих кодтой 100 милуан сомы. Детский сад аразӕм 120 сывӕллонӕн у расидӕны. Фӕудӕй хъуамӕ графиктӕм гӕсгӕ нын сӕ азы кӕронмӕ, фӕлӕ куыстытӕм ӕмӕ гӕсгӕ сентябрмӕ хъуамӕ фӕуӕм. Цыппурмӕ йӕ опережать кӕнӕм. Сывӕллӕтты райсджын уже, да? О, уже цӕттӕ уыдзӕнис сентябрмӕ. Ӕрыдоны районы рынчындоны цалцӕггӕнӕн куыстытӕ Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерланимӕ. Ам куыстытӕ райдыдтой ивгъуыд азы сӕрды. Объект сцӕттӕ уыдзӕн ацы аз июны мӕй. Рацарӕзты фӕстӕ медицинон уагдоны гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Уымӕй уӕлдай ма дзы кусдзысты фӕлтӕрдджын специалисттӕ дӕр. Ачы бон фӕедтан цалдӕр объекти горӕти кӕнӕн устур скъола. Мен ахурдзауи ка райссӕй, ма нӕуӕг анзи, мӕнӕ ахур анзи ечи кӕстӕр фӕсевӕд нӕуӕг скъолай ахур кӕндзӕнцӕ. Районтӕмӕ дӕр рацудан, мӕнӕ Ӕрдони кӕнӕн цалцӕг больницӕ, ма дӕр дууӕ ӕртӕмей фӕсте цӕттӕ уодзӕй, ма хестӕрӕй дӕр, кӕстӕрӕй дӕр ардӕмӕ цӕудзӕнцӕ ма сӕ ӕнӕнездзийнадӕ хуӕздӕр кӕндзӕнӕй. Мичурин дӕр фӕййидтан нӕуӕг сувӕллон рӕвдауӕндонӕ ма хе дӕр гъӕуама ачи анзи кӕронмӕ конд ӕрцӕуа, ма кустмӕ гӕсгӕ ба гъӕуама мӕнӕ нӕуӕг ахури анз ку райдайа, уӕд ма гъӕуама Мичурини кӕстӕр фӕсевӕд ечи сувӕллон рӕвдауӕндонӕмӕ бацӕуонцӕ. Нӕ сӕйраг куст ба цӕмӕй нӕ адӕни уавӕр ка республики сӕйраг сахари ка цӕруй, гъӕути ка цӕруй, уонӕн гъӕуама сӕ царди уавӕртӕ фӕххуӕздӕр уонцӕ ма хеубӕл еумӕйагӕй архайӕн. Тускъаты Таймураз ма федта Мӕздӕджы районы Троицкӕйы хъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ цы уӕлӕмхасӕн бӕстыхай аразынц, уый дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ нӕ республикӕйы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Федтат ӕй уӕхӕдӕг дӕр. Ныридӕгӕн байгом кодтой цыппар ног рӕвдауӕндоны. Иу Алагиры, иннӕ Советы хъӕуы, дыууӕ та Беслӕны. Ифтонг сты ӕппӕт ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Алы ран дӕр 100 бынатӕй фылдӕр. Фӕлӕ ацы фарста иу хъуыддаг уӕддӕр нӕ ивы. Бынӕттӕ фаг кӕй нӕй, уый дызӕрдыггаг нӕу. Кӕд ныййарджытӕ сывӕллӕтты сӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ рады сӕвӕрынц, уӕддӕр бирӕ хатт саби рӕвдауӕндоны къӕсӕрӕй кӕсгӕ дӕр нӕ бакӕны. Ныййарджыты бахъӕуы хӕдзары бадын, сӕ бон куыстмӕ рацӕуын дӕр нӕу. Уӕдӕ сабитӕ дӕр скъолайы агъоммӕйы ахуыртӕ дӕр нӕ райсынц. Профилон министрадӕй райстам мӕнӕ ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Афтӕмӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууы Дзӕуджыхъӕуы ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ 786 сывӕллоны, авдазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ та 818 сывӕллоны. Дарддӕр цӕуы Мӕздӕджы район. Уым ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ сты 137 сывӕллоны, авдазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ та сты 146 сывӕллоны. Ер Дыгуры район. Уым ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, уыдон сты рады ӕртӕ сывӕллоны, авдазон кӕуыл цӕуа, уым та рады нӕ лӕууынц. Горӕтгӕрон район. Ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ ис дыууӕ сывӕллоны, авдазы онг нӕй рады. Ӕрыдоны район. Ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ иу сывӕллӕттӕ, авдазы онджы онг та рады сывӕллӕттӕ нӕ лӕууынц. Ер Алагиры, Ӕрӕфы, Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районты уым дӕр сывӕллӕттӕ рады нӕ лӕууынц. Уый хыгъд хирӕвдауӕндоны хъомылгӕнджыты куыстӕй бирӕтӕ разы сты, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сывӕллӕттӕм сӕ хъус куыд дарынц ӕмӕ сын ахуыртӕ куыд аразынц, уымӕй. Фӕлӕ ныййарджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕмткӕй та кӕд уавӕр аивыныл куыст цӕуы, уӕддӕр нырма бӕллиццаг нӕу. Мадӕлты сӕ сывӕллоны цы рӕвдауӕндонмӕ раттын фӕнды, уыдонмӕ арӕх дард цӕуын фӕхъӕуы, хӕстӕг чи сты, уыдон та дзаг сты, кӕнӕ куыд кусынц, уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ныййарджытӕн сӕ ныфс нӕ сӕтты, уӕд сӕ рады рагагъоммӕ слӕууын хъӕуы, сывӕллоныл цыппар мӕй куы цӕуа, уӕд. Уый тыххӕй та паддзахадон лӕггӕдты сайты кӕнӕ та бирӕвӕрсыгон центртӕй иуы хъӕуы курдиат ныффыссын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ цыппар районы ацы райхалинаг фарст лыггонд ӕрцыди, ӕртӕ районы та дыгай-ӕртыгай сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бынӕттӕм. Уый нӕ къухы бафтыд ног рӕвдауӕндӕттӕ кӕй самадтам ӕмӕ ног уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ кӕй сарӕзтам рӕвдауӕндӕтты, уый фӕрцы. Афтӕ фарон байгом кодтам 418 ног уӕлӕмхасӕн бынаты рӕвдауӕндӕтты. Ацы аз та байгом кӕндзыстӕм 1718 бынаты. Рӕвдауӕндӕттӕ куыд аразынц, афтӕ скъолатӕ дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕтты стӕй уырдӕм хъӕуы. Йе цӕмӕй скъолаты рад ма фӕзына, уый тыххӕй рагагъоммӕ хъуыддагыл архайынц. Фарон аз йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола. Сифтонг ӕй кодтой ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ис ма дзы, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттимӕ кусыны фадӕттӕ. Ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕны 605 скъоладзауы. Сцалцӕг ӕй кодтой федералон программӕйы фӕрцы. Ног скъола сарӕзтой Сырх Дыгуры дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ фесты цыбыр рӕстӕгмӕ, аст мӕймӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы скъолайы хуызӕн нӕ республикӕйы нырма нӕ уыд. Йӕ ифтонгад се ппӕтӕй егъаудӕр у. Спортивон зал, музыкалон студимӕ хӕрӕндон дӕр. Иу дзырдӕй алцыдӕр, ӕрмӕстдӕр ахуыр кӕн. Фарон Елхоты хъӕуы байгом кодтам ног скъола, Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола та сцалцӕг кодтам. Паддзахадон программӕ ахуырады фӕлгӕты та ацы аз самайдзыстӕм ма ног скъола Мӕздӕджы районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Кӕд стыр горӕтты скъолатӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртӕй цух не сты, уӕд, зӕгъӕм, дӕрддзӕф районты та хӕххон хъӕуты ахӕм фадӕттӕ нӕй. Нӕ дарддӕр ӕрмӕг уымӕн ӕвдисӕн у. Ацы бонты не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта Ӕрӕфы районмӕ, Махческмӕ. Цы скъола дзы ис, уый арӕзт ӕрцыд нудӕсӕм ӕнусы кӕрон. Бӕстыхайы арӕзтады сӕйраг нысан уыд, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕ чырыстон диныл сахуыр уой. Рӕстӕг цыд ӕмӕ уагдон сабыргай сси астӕуккаг кълӕсты скъола. Хӕсты рӕстӕг та бӕстыхайӕ сарӕзтой госпиталь. Ацы скъолайы кӕстӕрӕй рахызт бирӕ зындгонд адӕм. Сӕ иу адӕмӕн уарзон ӕмӕ зындгонд фыссӕг Малиты Георгий. Ныр дзы ахуыр кӕнынц йӕ чысыл фӕдонтӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис дӕс скъоладзауы. Афтӕмӕй фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуыр кӕны фӕйнӕ иу скъоладзауы. Фӕлӕ ӕндӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Ахуырдзаутӕ урочытӕм алкӕддӕр вӕййынц цӕттӕ. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ нын бацӕттӕ кодта уый тыххӕй цымыдисаг ӕрмӕг ӕмӕ ма йӕм бакӕсут. Ӕмӕ цы у мивдисӕг? Предметты ныхас архайд цы ныхас хай февдисы, уый хуыны мивдисӕг. Мивдисӕг. Мӕнӕ дын фӕйнӕгыл ис хъуыдиӕдтӕ, нӕ? Ацы къласы ӕрмӕст дыууӕ ахуырдзауы кӕй ис, ууыл уӕ мачи бадис кӕнӕд. Махческы скъолайы кӕртмӕ куы бахизай, уӕд дзы сывӕллӕтты къордгай згъоргӕ нӕ фендзыстут. Уӕдӕ дзуапп фыццаг чи ратдзӕн, ууыл дӕр ерыс нӕ фӕкӕнынц. Ахуыргӕнӕг се ппӕты фаг дӕр у. Бӕрӕгбӕттӕй уӕгъдгонд никуы ӕрцӕуынц. Алы бӕрӕгбон дӕр ӕххӕст кӕнӕм, нӕ бон куыд вӕййы, афтӕмӕй. Конечно, фӕхъӕуы фылдӕр сывӕллӕттӕ, цӕмӕй уой архайджытӕ, фӕлӕ нӕ нӕ фӕфаг кӕнынц, мӕ сын цы ракӕнӕм. Фӕлӕ уӕддӕр мах архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ дарддӕр стыр ахуыргӕндтӕ суой, раст фӕндагыл ацӕуой. Ацы скъоламӕ сывӕллӕттӕ цалдӕр хъӕуӕй рараст вӕййынц Фӕснӕлӕй, Хъалнӕгътӕй, Уӕхъӕцӕй ӕмӕ Къаматӕй. Кӕд ӕмӕ дзы скъоладзаутӕ дӕс йеддӕмӕ не сты, уӕд дзы ахуыргӕнджытӕ та сты ӕртындӕсӕй. Скъоладзаутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд бирӕ не стӕм, уӕддӕр не скъола бирӕ уарзӕм, зӕгъгӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ ис бирӕ бӕллицтӕ. Кӕйдӕр фӕнды дохтыр суӕвын, кӕйдӕр юрист. Чидӕр та фӕнд кӕны йӕ цард ахуырадимӕ сбӕттын. Нӕ бон райдай ӕгас скъолати куд фӕууй, ӕрцӕуӕн. Къласти алкӕми дӕр куд фӕууй, уотӕ минкъийӕй нӕ скъола фал уӕддӕр нӕ скъола берӕ уарзӕн ӕгас дӕр ма ахур кӕнӕн. Алли бон дӕр бафӕрсунцӕ гасей дӕр ма римӕхсун ба некуд ӕнгъезуй берӕ нӕма алкӕддӕр фӕдздзорӕн уроктӕ алкедӕр. Уӕлдай си нӕййес скъола устурӕй, минкъийӕй алли рауӕнти дӕр рацӕуй дзӕбӕх кадгин адӕймагмӕ. Уӕлдай си нӕййе устур скъолай минкъийӕй, уомӕй си нечи уӕлдай. Бирӕ кӕй не сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ рауад ӕцӕг ӕмгом бинонтӕ. Скъолайы директор Гобаты Станиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ алы ахуырдзаумӕ дӕр ахуыргӕнӕг урочы йе ргом раздахы. Алкӕмӕн дӕр сӕ хибарӕй ӕрмӕг бӕстонӕй бамбарын кӕны. Кӕд цавӕрдӕр цӕлхдуртӕ сӕвзӕры сӕ куысты, уӕддӕр сӕ аиуварс кӕнынц. Кӕд дард стӕм нӕ районӕй, уӕддӕр алы бон дӕр мӕнӕ сывӕллӕтты машинӕ сыласы. Сывӕллӕттӕ тӕккӕ тынг гыццыл сты. Ахуыры мидӕг куы райсӕм, уӕд сын ам хуыздӕр у. Куыд фӕзӕгъынц, репетиторство сын ис, зӕгъын ӕмбӕлы. Фӕлӕ ӕнӕуый етӕй гыццыл цух стӕм ӕнӕ кружоктӕм дӕр кафынмӕ, зарынмӕ, уыцы таланттӕ кӕмӕ ис, уыдоны там, конечно, горӕты хуыздӕр у спортивон, спортивон хъуыддӕгты дӕр. Ӕндӕр интернет нӕм ис, ницы хъуаг сты, ахуыргӕнджытӕ дӕр ис бынаты иуылдӕр сты. Ам ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзауӕн немыцаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг амоны ног ӕрмӕг. Хӕдзармӕ куыстӕй йӕ алы бон дӕр кӕй бафӕрсдзысты, уый зоны, уымӕ гӕсгӕ алкӕддӕр вӕййы цӕттӕ. Ам та фӕндзӕм къласы ахуыргӕнинаг Дзгойты Камилӕ йӕ ахуыргӕнӕгӕн хӕдзармӕ куыст зӕрдиагӕй дзуры. Павел Бажовы уацмыс Малахитовая шкатулка хӕдзары бакаст ӕмӕ йын ӕй ныр хи ныхӕстӕй дзуры. Мӕ скъола уарзын уый тыххӕй, ахуыргӕнджыты тыххӕй, сӕ цӕст мӕм дзӕбӕх кӕй дарынц, уый тыххӕй. Къласы дӕн иунӕгӕй. Алы бон дӕр мӕ уроктӕм цӕттӕ кӕнын хъӕуы, афтӕ никӕд уыди, мӕ урок не сахуыр кодтон. Кӕд нырыккон уавӕрты нӕ ахуыр кӕнынц ӕмӕ сӕм егъау спортивон галуан дӕр нӕй, уӕддӕр алцӕимӕ дӕр разы сты. Физкультурӕйы урочыты сын фадат ис ӕрмӕстдӕр теннисӕй хъазын, кӕнӕ та фӕзы футболӕй. Ӕмӕ кӕд сӕ авналӕнтӕ горӕттаг скъоладзаутимӕ иухуызон не сты, уӕддӕр сӕ уарзон скъолайыл сты ӕнувыд. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Эфиры ахӕм хабӕрттӕ. Абон дзурӕм ахуырады къабазы рӕзты фарстатыл. Сӕ иу ӕнӕмӕнг ахсджиаг ахуырады ӕууӕлтӕ чи ӕргом кӕны, зонындзинӕдтӕ чи парахат кӕны, уыдоны уавӕр, къабазы кусджытӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Уый тыххӕй ныртӕккӕ ӕрдзурдзыстӕм нӕ абоны уазӕгимӕ, республикон физикон-математикон лицей-интернаты ахуыргӕнӕг Дзобелаты Венерӕимӕ. Дӕ изӕр хорз, Венера. Мӕн ӕрдӕбон сӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уым равдыстам дӕрддзӕф районты скъолатӕ цы уавӕры сты, уый. Ерӕй куыд зонын, сымахмӕ дӕр уӕ лицейы ис уавӕртӕ, цӕмӕй дӕрддзӕф районтӕй сывӕллӕттӕн фадӕттӕ уа. Ёй тыххӕй ма нын радзур. Махӕн нӕ лицейы ацы аз байгом кодтой эксперименталон математикон кълас ӕмӕ уыцы къласмӕ ӕмбырд кодтой сывӕллӕттӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕй дӕр, зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕ. Уыдон зӕгъӕм, Мӕздӕгӕй, Елхотӕй, Алагирӕй, Дигорайӕ, алы районтӕй дӕр нӕм сты. Уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уавӕртӕ скӕнын хъуыди. Уавӕртӕ та сын скодтой, мӕнӕ хуыздӕр куыд нӕ вӕййы, афтӕ. Ам стыр бавӕрӕн бахаста нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыдонӕн алы уавӕр дӕр ис, ис сын ӕмдзӕрӕн, уым вӕййынц Ӕнӕуый та сӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, уымӕй ӕвзонг сты. Уым дӕр та сын баххуыс кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, республикӕйы сӕргълӕууӕг. Алкӕмӕ дӕр дзы ис персоналон ноутбукы онг. Уыдонӕн сӕ бон у ӕнӕхъӕн бон уым сты, ӕхсӕв дӕр уым вӕййынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алы уавӕртӕ дӕр сын ис. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕрмӕстдӕр сӕ хъӕуы архайын, кусын, ахуыр кӕнын. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ныстуаны куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ фылдӕр хъӕуы бӕлвырд наукӕтӕ дӕр парахат кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сымах стут уӕлдай ахсджиаг математикӕйы наукӕ. Куыдӕй парахат кӕнут? Махӕн нӕ хӕс у ахӕм, ӕмӕ хъуамӕ бахӕссӕм нӕ бавӕрӕн суинаг инженерон кадртӕ нӕ республикӕйы цӕмӕй рӕзой, уый тыххӕй. Махмӕ сывӕллӕттӕ дыууӕ боны дыууӕ хайыл дих кӕнынӕн. Райсомӕй сахаты мӕрдӕгӕй ахуыр кӕнынц иу сахатмӕ, уӕд сӕм вӕййы мӕнӕ предметтӕ. Уый фӕстӕ та бахӕрынц, баулӕфынц ӕмӕ дыууӕ сахатыл райдайы дыккаг хай. Ам сывӕллӕттӕн ис уым дӕр алы уавӕртӕ. Мӕнӕ уыцы бӕлвырд предметтӕ чи сты, уыдонӕй сӕ ахуыр кӕнынц нӕхи скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр, стӕй ма Дзӕуджыхъӕуы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыргӕнджытӕ, уыдон дӕр нӕм цӕуынц ӕмӕ уыдон семӕ кусынц. Уымӕй уӕлдай ма уыдонӕн сӕ бон у цӕуын, мӕнӕ нӕ фарсмӕ байгом и кванториум, мӕ уыцы кванториуммӕ цӕуынц уыцы къласы, ӕвдӕм къласы нӕ, Ирӕй нӕ радзырдтон, куыд хабар афтӕ у ӕмӕ алы районы дӕр кусы кружоктӕ уыцы зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттимӕ цыппӕрӕм, ӕхсӕзӕм кълӕсты. Мӕ асӕста фыццаг хатт махмӕ байгом и уыцы кълас. Мӕ уыдонӕн сӕ бон у цӕуын у уыцы кванториуммӕ мӕ цӕуынц робототехникӕмӕ. Ноджыдӕр уыдон шахмӕттӕй дӕр сӕ ахуыр кӕнынц хъазын, ноджыдӕр ма сын уый канд бӕлвырд наукӕтӕ нӕ, фӕлӕ ма уыдоны ноджыдӕр ма сын бӕлвырддӕр сӕ ахуыр кӕнынц англисаг ӕвзагыл. Ахӕм нӕуӕй та сӕ бон цӕуын у спортивон залмӕ дӕр, спортивон фӕзмӕ дӕр, алы уавӕртӕ дӕр сын ис, ницӕмӕй ницы хъуаг сты. Ӕрбамбӕрстон уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ ис, математикӕ дӕр бӕлвырдгонд у, физикӕ та? Физикӕ дӕр афтӕ. Физикӕйӕ дӕр нӕм махмӕ уӕлӕ Къостайы номыл паддзахадон университетӕй цӕуы ахуыргӕнӕг. Нӕхи ахуыргӕнджытӕ дӕр тынг хорз ахуыр. Махмӕ не скъолайы цыдӕриддӕр мӕнӕ уыцы бӕлвырд наукӕты ахуыргӕнджытӕ, уыдон иууылдӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фаур хӕссын сӕм ницӕмӕй иууылдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ архайынц, кусынц, цӕмӕй нӕ республикӕйы суинаг фӕлтӕртӕ рӕгъы рацӕуой ӕмӕ хорз ахуырдзинад райсой, ууыл архайынц алчидӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ та лицейы цал скъоладзауы ис? Не скъолайы ахуыр кӕны 1267 скъоладзауы. Ӕмӕ фылдӕр фӕкӕнынц или цух ӕййафынц? Цух не фылдӕр, фӕлӕ нын ныр нал и фылдӕр гӕнӕн, уымӕн ӕмӕ фыццагӕм къласмӕ куы фӕисынц сывӕллӕттӕ, уӕд уым стыр бӕллӕхтӕ вӕййы, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ 75 скъоладзауы йеддӕмӕ нал уадзынц исын. Ну, нӕй уыйбӕрц гӕнӕнтӕ нӕй скъолайӕн йӕ фӕзуат дӕр гыццыл у, стӕй кабинеттӕ нӕ фаг кӕнынц. Мӕ уый тыххӕй. Ӕнӕуый та мах скъолайы тынг зӕрдӕрайгӕйӕ ахуыргӕнӕн ис. Ер куыд загътай, лицейы сын бынӕттӕ фаг нӕ кӕны ӕмӕ цы фӕвӕййынц, нӕ уый скъолатӕм ацӕуынц? Нӕ, нӕ цӕуынц. Кӕй райсынц, уыдон нӕхимӕ фӕахуыр кӕнынц. О, фӕлӕ... Фӕлӕ ер кӕй нӕ райсынц, ӕмӕ кӕй нӕ райсынц, уыдон та цы районы цӕрынц, уым сӕ фарсмӕ цы скъола, уырдӕм цӕуӕд. Ӕнӕуый нӕм тынг бирӕ сывӕллӕттӕ фӕцӕуы. Ныййарджыты афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ се ппӕты дӕр фӕнды, цӕмӕй махмӕ уой, уый. Мах скъоламӕ бацӕуой. Ӕмӕ йе руӕ рауагъдонтӕ та стӕй кӕдӕм ацӕуынц, кӕцы къӕпхӕнтыл схизынц? Нӕ рауагъдонтӕ, уыдон мӕнӕ куыд иннӕ скъоладзаутӕ дӕр, афтӕ раттынц экзамен, паддзахадон иумӕйаг экзамен, ацӕуынц. Ам дзы фӕстагмӕ ер мӕнӕ дӕсӕммӕ, иуӕндӕсӕм кълас чи баззайа, уыдон ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕд уыдонӕй ам стӕмтӕ баззайынц. Иннӕтӕ ацӕуынц Бетъырбухмӕ, Мӕскуымӕ, Воронежмӕ, алы рӕттӕм цӕуынц. Мӕ уым дӕр, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хуыздӕр вузтӕ кӕй хонынц, уӕлдӕр ахуыр, уыдон уырдӕм бацӕуынц, ӕнтыстджынӕй йӕ каст фӕвӕййынц. Мӕ стыр бузныг, мӕнӕ сессийы куы фӕвӕййы, уӕд куы ссӕуынц, уӕд стыр бузныг, скъоламӕ куы рбацӕуынц, уӕд мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц, гыцъыл ма бахъӕуа, ахуыргӕнджытӕн сӕ зонгуытыл не рлӕууынц, ахӕм разы сӕ вӕййынц, ома мах цардмӕ бацӕттӕ кодтат, хорз бындур нын сӕвӕрдтат, зӕгъгӕ. Йӕ иугӕр иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны кой кӕнӕм, куыд ӕй зонын, афтӕ уый дӕр ӕрхӕццӕ кӕны. Куыд цӕттӕ сты уӕ скъоладзаутӕ? Не скъоладзаутӕ тынг зӕй мӕ бон зӕгъын у афтӕ, мӕ цӕттӕ сты. Мах уырны, дыууӕ къласы нӕм ис иуӕндӕсӕмтӕ, уыдонӕй алчидӕр кӕй ратдзӕни уыцы фӕлварӕн ӕмӕ кӕй ацӕудзӕн дарддӕр йӕ равзӕрд фӕндагыл. Ма ма ахӕм фарста ис. Математикӕ парахат кӕнынц лицейы, ӕндӕр наукӕтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы парахат кӕнын. Йе рдӕумӕ гӕсгӕ уый тыххӕй дӕр уавӕртӕ аразын хъӕуы ӕмӕ цавӕртӕ? Махӕн уавӕртӕ, махӕн не скъоладзаутӕ канд математикӕ нӕ, алы предмет дӕр, махмӕ алы предмет дӕр бӕрзонд къӕпхӕныл ӕвӕрд у. Ахуыргӕнджытӕ, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, домынц алы предмет дӕр, цӕмӕй скъоладзаутӕ зоной, уымӕн ӕмӕ цард цард у, царды бирӕ фӕзилӕнтӕй ма хъуамӕ сывӕллон алцӕмӕ дӕр цӕттӕ уа. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау всесторонне развитая личность, ахӕм хъуамӕ уа. Махӕн нӕ къухы цас ӕфты, уыйбӕрц мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр, хуыздӕр кӕнӕнтӕй хуыздӕр кусӕн и, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон цы у, йӕ уый йӕ уымӕй архайы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕуой скъола ӕмӕ ацӕуой рӕсугъд фӕндагыл. Эрвинера, зонын ӕй, ды дӕхӕдӕг дӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Цы зӕгъдзынӕ, цавӕр ӕмвӕзадыл ис ирон ӕвзаг, уымӕй уыимӕ ма горӕты цӕрджыты хсӕн? Махмӕ цы скъоладзаутӕ ахуыр кӕныны, дыууӕ къордыл дих кӕнынц ирон ӕвзаг ахуыр кӕнгӕйӕ нӕ. Иутӕ чи не мбары, чи нӕ зоны фаг иронау дзурын, иннӕтӕ та чи зоны иронау дзурын, уыдон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕйы уавӕрты нӕ мӕнӕ бирӕ ныййарджыты нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон ирон ӕвзаг ахуыр кӕна. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ууыл дӕр кусӕм, махмӕ цыдӕриддӕр гӕнӕнтӕй иууылдӕр сӕ кӕнӕм. Махмӕ мӕнӕ олимпиадӕйы дӕр нӕм уӕлахиздзаутӕ, республикон олимпиадӕйы дӕр нӕм вӕййы. Нӕ бон цас у, уӕдӕ фӕсурокты куысты мадзӕлттӕ, уыдон дӕр махмӕ алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, йӕ уыцы ӕмвӕзадыл нӕм сты. Уӕдӕ уӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр ис, уыдон тыххӕй дӕр ма нын радзуры гыццыл. Ӕнтыстдзинӕдтӕ, уый сывӕллӕттӕ иудадзыг дӕр архайынц алыхуызон проектты. Уым дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлахиздзаутӕй рацӕуынц олимпиадӕтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, республикон олимпиадӕтӕ. Уым дӕр Уӕрӕсейы олимпиадӕтӕм дӕр ма ацӕуынц. Ма ӕнтыстджынӕй бахъахъхъӕнынц не скъолайы кад, стӕй сӕ зонындзинӕдтӕ. Тынг хорз. Бузныг дын зӕгъдзынӕн, Венера, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Дзӕбӕх у. Бузныг сымахӕн дӕр, дзӕбӕх ут. Республикон физикон-математикон интернаты цы куыст кӕнынц, уый у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Афтӕ загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Йӕ ныстуаны фӕбӕрӕг кодта, ахӕм хуызы ахуырадыл уӕлӕмӕ хӕцын хъӕуы ӕппынӕдзух. Уый тыххӕй саразын хъӕуы ноджы фылдӕр гӕнӕнтӕ, зонындзинӕдтӕм чи тырна, ахӕм сывӕллӕттӕн. Бӕрнон кусджытӕн бабар кодта фарстайыл бакусын. Цы загъта, уымӕ ма байхъусут. И эту работу нужно наращивать и доставлять талантливым ребятам такую возможность и в других областях. Поручаю правительству в 2019 году реализовать подобную модель в химико-биологическом направлении и охватить при этом детей со всей республики. Определить школу, на базе которой будут открыты экспериментальные классы, обеспечив при этом возможность круглосуточного пребывания учащихся из отдаленных районов в течение учебной недели. Ӕгас республикӕйы цӕрджытӕ зӕрдиагӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый дӕр ӕрцыд. Дзӕуджыхъӕуы байгом сывӕллӕтты технопарк «Кванториум». Раззагдӕр технологитӕй арӕзт нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, коптертӕ, роботтӕ. Ис ма дзы интерактивон музей дӕр. Ӕрыгон иртасджытӕн аразынц дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, зонгӕ сӕ кӕнынц бӕлвырд наукӕты бындурон зонындзинӕдтӕм. Сывӕллӕттӕ лӕвар ахуыр кӕнынц ӕхсӕз наукон къабазы – биоквантум, хай-тек лаборатори, робоквантум, промышленнон дизайн, IT-квантум ӕмӕ аэроквантум. Технопаркы сарӕзты сӕйраг хӕс у республикӕйӕн фидӕны инженертӕ ӕмӕ IT-специалисттӕ бацӕттӕ кӕнын. Ӕрӕджы бафыстой сӕ фыццаг бадзырд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетимӕ. Инновацион центры разамонӕг Алексей Котецы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕны технопаркмӕ хондзысты алыхуызон наукӕты докторты. Уый ахъаз уыдзӕн сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ практикӕйы хуызы цӕудзысты кванториумы. Уый ма пайда уыдзӕн уымӕн, ӕмӕ студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ хъӕугӕ техникон кусӕнгӕрзтыл фӕлвардзысты. Ахуырдзаутимӕ араздзысты алыхуызон фӕлварӕнтӕ. Ам ахуырдзаутӕн сӕ бон у сӕ хъуыдыты цы рцыди, уыдон скӕнын алыхуызон инструменттӕй. Ис дзы 3D принтертӕ уӕртом, ис дзы ЧПУ станоктӕ, ис дзы дрельтӕ. Ацы ахуыр куы фӕуой, уӕд сӕ бон уыдзӕн сӕ зонындзинӕдтӕ царды мидӕг сфӕнд кӕнын. Нӕ къухы сабыргай ӕфты цӕмӕ бӕллыдыстӕм, уый дӕр ма, фӕлӕ цыдӕр ныддӕргъвӕтин ис. Дзырддаг у Дзӕуджыхъӕуы планетарий. Йе сног кӕныны программӕ къухтӕм бафистӕг кӕнгӕйӕ бавнӕлдтой мӕскуыйаг специалисттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ райдайыны агъоммӕ стыр куыст бакодтой ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн. Уыимӕ ныртӕккӕ агурынц спонсорты ӕххуыс. Аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, Ирыстоны цӕрджытӕн планетарий йӕ дуӕрттӕ хъуамӕ байгом кодтаид космонавтикӕйы бон, фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ къухы нӕ бафтыдысты. Объекты ма хъӕуы уӕлӕмхасӕн куыстытӕ кӕнын. Планетарий историон объектыл нымад кӕй у, уый аразджыты уӕлдай бӕрнондӕр кӕны. Хъуамӕ йын йӕ хӕдбындур къултӕ ма бахъыгдарой. Планетарий баст уыдзӕн, йӕ разы ма йын цы бӕстыхай аразынц, уыимӕ дӕр – космонавтикӕйы скъола. Ныридӕгӕн балхӕдтой телескоптӕ. Сӕйраг специалист Комайты Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй планетарийӕн цы проект скодтой, ахӕм ӕгас Уӕрӕсейы дӕр не ссардзынӕ. Вместе с главой было желание еще здесь сделать, чтобы... Нӕ сӕргълӕууӕгимӕ нӕ фӕндыди ам ныййарджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн улӕфӕны бынат скӕнын, цӕмӕй сӕ бон уа изӕры Терчы был абадын, стъалытӕм бакӕсын. Планетарийы мидӕгӕй уыдзӕн купол арӕзт. Япойнаг проектортӕ ӕвдисдзысты арв ӕмӕ стъалытӕ. Ӕрбаласдзысты Союзы макет. Абон нӕ космонавттӕ кӕцыйыл кусынц, уыдзӕн космосы цы креслотӕ уыди, уыдон фенын. Нӕ фӕлгӕст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзынӕн. 2019 объявлен президентом России годом театра. И для республики, имеющей богатое театральное наследие, это отличная возможность рассказать о наших театрах, талантливых режиссерах, великих актеров. Культурӕйы артдзӕстӕй иуы царды тыххӕй ӕрдзурдзыстӕм нӕ иннӕ равдысты. Фынддӕсӕм мартъийы Советон Цӕдисы ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмон артист Уататы Бибойыл сыххӕст уыдаид 80 азы. Уый фӕдыл ӕрдзурдзыстӕм, цы стыр ӕвӕрӕн бахаста нӕ республикӕйы культурӕ ӕмӕ аивады райрӕзтмӕ. Уыимӕ лыстӕг равзардзыстӕм культурӕйы къабаз ӕнӕхъӕнӕй, ног культурон объекттӕ, алы хъӕуты дӕр культурӕйы хӕдзӕрттӕ, аивӕдты ахуыргӕнӕндӕттӕ, музейтӕ ӕмӕ стыр сфӕлдыстадон мадзӕлттӕ. Цы бантыст ныры онг ӕмӕ фидӕнмӕ цавӕр цӕстӕй кӕсӕм? Ахӕм уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм райсом.